Хьарам эрна ма хилара. Не, не, вай иштта гӀо ма ца лоцу. Тем более муслим мел ву дац вай, гӀо ца лоцу. Какой муслим, Абдул? Не, муслим вуйла, вала, муслим, кӀелшинци, не настолько устарел. Муслим юххе вахи хьали, хьеша а хьоьжуш. Ма дика вовш санна хета царна бохуш Ӏаш хьуна. Граната пошла! Не, Абдул Ӏамош вуй, просто ваха, иштта, иштта, муслим, что так-то цин. Хьан веана вентиляция? ХӀун тӀехь бу? Пискари тапчи, тапчи. Я вылечу тебя. Держись. Ничего. Кидаю гранату! А ва бу цу вентиляция, а ваккхийша штурмовик цига, йоу. Не дергайся, я тебя вылечу. Граната пошла! Янча дешан кураьтта йолччохь ю шуна. Юккъе кховда яхуца. Тоя, юккъе кховда яхула. Будет немного больно. Спасибо тебе. Исмаил, а ты думал, что Рози? Аса, ве, иш там, да. Вина? А. Урон мелиц. 140. 140 урон ма ю там, да, вот шовзткъа ве ма ю. Базя, бояш, слева, справа. Кишка йолчу лахара яш яхьа. Это почему? Да, Мы победили. Команда противника уничтожена. Молодец. Охраняйте коды запуска от врага. Раунд начался. Нормально, нормально. Исмаил, кӀома лийна цига, да, ма сих-сих хидя. Стреляют, гады. Твою мать, он удар, что попал? Гранат, гранат. Добре, о, о, собере, собере. Форма я. Я, я, Астагфирулла. Кишка дот, я ушун. На вентиляции. Чу ваьлла шун? Коды запуска взяты. Вадим, да что, ноги? Мы проиграли. Коды оказались в руках врага. Защитите коды запуска любой ценой. Раунд начался. Осторожно, граната! Астла, снайпер, пятнадцать, Не шевелись! На корове был, шлем против снайпера был. За корону, Юра. Герз ду за корону, хую. Шлем бухтун дойча. Шлем, а? Ша восстановиться, вот сюда. Жизни. Маш, да иште, куьте, куьте. А. Синч, да, цун синч ма ву, пенах хет, тӀекхет, синч. Пенах вола, а, ман. А. Пенах тӀе вола. Кишка, курятник йолчу хьалаву. Хушунца. Курятник навес ву, вай долчу хьалаву. Илес! Шозза вехаш со, сейчас тебе станет лучше. Я уж думала, здесь и останусь. Нужен врач! Твою мать, рес. Ну да, вообще пойда нормально. ДӀадовла, Орге, дӀадовла. Хьеша, дӀабахи. Хьуьнуькуьш хьан ма ца йо? Я вылечу тебя. Дай мне пару секунд. Спасибо тебе. Я он ца виа, да? Эсмар. Чауи! Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Сохраните коды запуска. Раунд начался. Челя корона. Во. Синга корона. Граната пошла. Хьаьдан муха и со цигахь вуьйцу бан? Ма деттийша и хи шен дакъаза ма далар. Реси, лу кишка йолчу юкъа реси. Тебе повезло. Кхо вон цигахь, кхо вон цигахь. Ночку лакхиш кхаа ящик тӀе яхьар. Ой, питу, дика дая, тевна. Дайла дая. Давай, давай, цигар. Хьавал цигар. ВогӀун, вогӀун, ши хьавогӀу, шу собре, собре, собре. Яшки я. Давай, Асланбек, сзади подход, давай. Дуьхьал вод, Илес, дуьхьал вод, дуьхьал вод, Илес, чу вод. Чу дав? И вукханна тӀе дӀавирзинера. Асланбека тӀе дӀавирзинера. Сон лучше тӀе ватар вон, цара чу вод, чу. Кидаю гранату! Граната пошла! Тунч хьаэцна цара. Ровно гуча. Шей донч. Хьаэца вай донч, хьаэца, верш, хьаэца. Подвал, Лиса, кто я? Дауд, Ас я шу, киш-кишка уьйтӀа кхоъ ву, цхьаъ первый чу вогӀи. Первый чу вогӀан. Сам яц царна цо дон. Ас ори хьайн цхьаъ яц. Ой, Вася, а уши за. А я, а, юдер короны, Крис, мою вайга, йо, юдер. Хьаэцал. Исмаил тащи. Исмаил. Ас, ас, хьаоьцу шун шайн лог де. Вот, давай, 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 давай. Таш, таш, хорошо. Ай! Противник уничтожил нашу команду. Исмаил, далец антуа, ма ез, давай. Сохраните коды запуска и отнесите их на базу. Бара са йохар яхчам. Раунд начался. Ай, ца цар йор, йор, йор. Хьаяхар шун цара. Эх, это я. Осторожно, граната! Эх, инженерш бац, да, вот. Да, да, хьаяхар. Ты ж убрали или нет? Сказали. Ӏаве, со Ӏадвитита. Расслабься, ты будешь в порядке. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Е-мое. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Раунд начался. Цхьа оф яц, цхьа гӀама яц, на. Граната! Всё, уже поздно было. Хала, окей, чу. Первый чу дала, шун кишка чу вули са, кишка уьйтӀа ящик уьг долча. Мед. Эксперт. Коды запуска взяты. Коды запуска потеряны. Верните коды запуска на базу. Цхьа ящик тӀе яхьа вон, эксперт. Курятник чу, курятник чу вон шун цхьа, курятник чу. На дом, а вара ресила шу кишка уьйтӀа. Курятник йолчу ву шун цхьа. Шаку тӀе хьавола кишка уьйтӀа. Со мед вон хьавола. Кишка уьйтӀа. Мед кишка уьйтӀа. А, снайпер, а, Асланбек, айо. Асланбек, хьош хилла. Айо, хьалу вон, курятник йолчу. Вон, курятник я, ворон. Хьалу вагӀа еш. Курятник йолча, уьш. Асланбек, а, шу дуьхьал. Ма гӀо тӀе. Суна ца гори, эй, на, эй. Ца гори. Ма гӀо. Эс ма ела цига вон ши. Буха вон, буха вон, нис. О, лакха вон, лакха вон, лакха вон, истия вон, ящик я. Вот я цун. Ресия Адольф, дег адити. Пау, тӀе яла, васа шарпуди, тӀе яла, ма вала ци. Шарпуди, им, и бица беш, ресина дила. Суна вала, мичахь. Сан ох лаха, ше лаха, велча у боху, аш мо? Ва ресса, хьан ву боху, ма дац вен. Короче, ладно. Осторожно, граната! Граната! Лахча ресса шушун, ма ейкеш. Епцо, ей футбол. Лахча бу гранаш кусуш, первый. Ха бу. Шай базехь бу. Шай базехь инженер уьглар деш бу, хьошалла. Кхана муста. Базехь бу шун, хади шун. Рес, рес, ву, вац. Хьошалла шай базехь бу шун. ТӀехьа, тӀехьа, дӀавадалахь цига. Бохуш бу, Руста. Раунд проигран. Наша команда разбита. О, давай, аккуратно, короче, мукъдо. Раунд начался. Граната! Граната! Граната пошла! Граната! Кидаю гранату! Кидаю гранату! Врача сюда! Спасибо! Алла, сейчас лепушку. О, кишка йолча, ресейш сонца. Коды запуска на базу. Хьавола. Бесаш, бу а ушун, бесаш. Хьалу ваша бази. Ай, де, до, о, техника, уьлкул диятар вели кар. Бази, у. Да вот ты говоришь, бро, ты же Матиас, ты. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Раунд начался. Держимся вместе. Осторожно, граната! Кидаю гранату! Даш. Аллах, реси, реси, реси. Турецкий, хорошо, типа. Шиъ бен я, чавра. Я, вон, да. Да. Домик чу. Рес, рес. Чо, домик чо, домик чо. Домик чо. О, да, да, побо, да, побо. Все враги убиты. Раунд выигран. Сняла цель. А, РВ. Али.